Huriani tuhata di pesta Natal na paduahonon atik tungadong naso rap dohita marsaur depe natuari di tonga-tonga ni perminggota pina suk-suk ma selamat Natal siat tonga-tonga ni huriata tusudi hamba kadamang doh dainang nakahahanggi di bagasa gorni tuhata. Selamat hari Natal madihita saluna. Marsaur mahita dohot tuhata marhite hatana sian Titus biddu 2 ayat 10 sada rodi 10:5 huzahama dihita. Ainunga tarida asini rohani debatang sibahen haluaun ni saluhut jolma. Diajari dohita asatu aswadahun rohana so daulat rodiak kahisap-hisap tanoon asa taparangehon hatomanon hati goran dohot hadaulaton tagan di hasyanganon. Laos diajari dohita pai maimahon hatuaun natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debatan nabalgai dohot Kristus Yesus si paluai. Aidileho do dirina humokop hita asa ditubus sita sian nasa hazahaton asa urasonna di dirina bangso naung ibana na punasa naolo makkapaduton akka ulaon na denggan imahatahon paingoton jala azarhon sian nasa gomos niroham unang madong na marhuni roha midaho ima sana hurian itu hatta di pesta na paduahonon tauziro mengcombine sa daulaon marhite-hite Natal kesehatian jalalaos tapadu mutu napasahaton ulos hatuaon tua kamata inata naung na tua-tua ni ruas ni huriata 55 dopak gijang. Dinatol hasita tu minggu Natal paduahonon totu adong go suku-sukun sasitonga naikon alusata buasa ikon pola 2 hali mulu adong sada ama paingoton anak konna sahali dungi terdioloi anak konnai pasti dihamuletehon atorasna alai nang pe dibereng natoras nanunga diulahon anak konnai nak pe sahali do pe didok alai tupa diulak ko do pe 2 hali manak 3 hali lapatan ni namat sarikot situtudui ubahen na pola diulakil laho patol hatson. Pesta Natal lope songonido alamat sari konstituturo ubahen na tapestahon pola 2 hali atik pe kenyataan na zuzuk do gawe di hamek meton rohan yak kana mamestahon unok ngi pesta Natali songon di pesta taboranginon gari melek-melekan sadaina tupa maranggak bohita
Seminggu ro di 2 minggu. HP Tuhan Yesus melek-melekan ngatung dau abal siat tanggal 24 tanggal 25 tumi bakon pesta Natal Tabor nginon. Alai mau lihat madihita akan aroon yang luar biasa akan dong takas manu yang tubuh Tuhan Yesus di bagasan rohata di bagasan boronginon. Hero didok sada uskup di Inggris Margowar Anselmus. Didok ibana kur Deus homo. Buasa ikut tubuh Tuhan Yesus tu portibion. Didok ibana ma out sugari so tubuh ibana dang boy tatadda. Tuhan Yesus di ngulutta iban na gabi di patutoru dirina. Dungi paduan di do ibana ala zolmai nunga tudos serigala memangsa sesamanya sebagai serigala. Marhite-hite ka pengalaman sisongonon di banyak tokoh-tokoh gereja mah khusus isarana di hatu tubuh di Tuhan Yesus di hamamatena dohot di hahayon na lumobi tapi setahun 2 hari alamat sarikot khusus di pesta padua huni naing pabagasota secara alkitabiah makna ni pesta na pesta huni. Alanino sa sitonga di pesta Tabor nginon sadatikin namat say lekek do dihita pabagatson secara khusus pemahaman alkitabiah taringot tu hatutubu ni tuhata Tuhan Yesus laho makokopita. Lausiro na pinatorang ni Apostol Paulus tuhuriana di kereta marhite si Titus di Turpuk tahun. Di ayat 10 sada di dok. Ai nunga tarida asini rohani debata. Si baen haluauni. Tu saluhut zolma. Tema ni minggu tadi dok. Nunga lampatar asini rohani debata di hita. Jalan lampatar didok tu saluhut jolma. Jaidang sebagian jolma haluaun nabi nuan itu hatta marhiti hatu tubuna. Dang mersab-sabbariba haluaun itu hatta nabi nuan na marhiti hatu tubuna. Manang istilah na parpudion dada haluaun na sektarian. Alai haluaun na universal dong. Haluaun na binuan itu hatta Tuhan Yesus. Buasa ikut tubuh ibana. Umura donya anak ka dokter patorak konon. Ay molodung dang boy sorang sada poso-poso. Dungi gabe mago mahosa ni poso-poso Moding manang namate di siubeon ni inana behama benota mga bolok ko ni mabuati molo bahasa ni hitan tuksubuy we tubo normal sama lo ni sa tabi akay na nami mangudon dang nalahuruar be. Alanino di bahasa kesehatan ikut di vakum nama ibana. Asaboy ruar sian bertian ni nana unang gabi laos dohot nang inanay dibuan hamamate ni poso-poso na sorang di bertian ni inana. Mula Apostol Paulus madok di Kolose bidusada ayat 3 dipakai mana hata padohan nunga di roro debata hita
siang gonggoman ni hahulumon. Alay dakola diroro, dung diroro di pautsa mamuse, tu gonggoman hati uron harajaon ni debata. Ima sasitong ngahatan na matsay karas dipakai Apostol Paulus natalon hatutubo ni Tuhata ima peristiwa debata mangarorohita tudos tusongon sabang bayi nang mate di bortian ni inana alay gabi di pangudu malua inana pe malua danahi pe boy malua sebelum terlambat ditolong oleh para medis. Nung apatarbe asini rohani Tuhatai dang holibe dang bunibe manang nasong indokon ni si Rocky Gerung dang fiksi be haluaw ni Tuhatai. Manang ido ibana Alkitab itu kitab suci itu adalah fiksi ninna ibana. Akan aso makilala hatutubo ni Tuhatai do nawolo madok fiksi barita haluaw ni. Alayang godang biak kana makilalahon dada barita binaritahon manang baliga binadigahon hatutubo ni Tuhatai alay sada peristiwa sejarah do ibana. Nahya mangula di bagasan sejarah ni Hazal Maun. Lau paluahon hita akapardosa bahkan paluahon pangisi ni portibion sian dosana. Huriani Tuhata heado sada barita namat say Japek marlas ni roha masada keluarga ala tubu anak kona nang liling pinay maimana. Jadi alalas ni rohana digokoni mana masudia ka ale-alena menang mulai hutan nami do kale-kalena inrobani ala ni las ni rohana jalak kadongan nau petong ala songoni malas ni rohani ale-alena mangudah ibana ikon bainon nama nadu menggan bingkisan kado tua lelenon songo sikak nilas nirohana di poso-poso ng tubu songo nililing di paima-ima. Maroama aka ale-alenay. Dungi di pitu masuk adong may sisada meja na maringan tudos tu baskom. Dungi sabil masuk sudah ale-alenay di pamasuk mabingkisan natarla itu karajang manang baskomi guk matong. Suri mana sida marede marlas ni roha masih haolan ala nilas rohana marningo nang tubuh sada danak di ale-aleno. Dungi lau mulak mana sida inang asa takaning asa mekelek-kelihita marede mana lupulup hape sobinereng dope si ucok. Jai ba ala nang mulak mahami buah majo si ucokinang asa negotil asa mulak kami. Ala pangatusion na kadongan nai di kamar do si ucoki di papeyak inong nga. Hape di dia papeyak. Di harajang pitu masuk sinaking. Maksud ni natai asa pitur sudi tahe alelek kilahomar nida. Bah, ada mereka kamu naking, di pitu do hubain. Asa pitur takas di mereka kamu. Saya bukan lagi gadis, tapi sudah ibu-ibu yang melahirkan, merasakan betapa berkat luar biasa seorang ibu pernah melahirkan. Dengilongang makanungan nai sunggul maturohana bah henaking kupikir hami do karajang baskomi dengi di pamana ma ngamate
poso-posoi. Biha mengulu di penuh poso-posoi Tuhan Yesus bagai sarrohatan wae. Mengulu di pe menang mati do. Ati bihalo tong gudang nda sokoni nama bobanihi tanwaing alani akan natalon lupa hita ikon ubal gado unok do perhatian tu poso-poso na tuwi marhite-hite do tumibakon akalopolop nasni roha kabingkisan nakakado do lan akan asing. Iro nang di pesta padua honon, sotung gabi gumodang bohita marnida kado, marnida pahean, marnida sipanganon, gabi buni poso-poso na tubui. Sotung gabi buni poso-poso na tubui marhiti-hiti akka nuansa tai adik pemat cari kok doe. Ala yang guna balga si hangul hurut tadi bagasa berhinon asini rohani tu hatta naik kosi hangul honota. Hamunak kadamang dohok dainang mula tapamana do satoki daya 12 adong di si dua sisi naikon si parroha honota. Di sada sisi ima pangalaho hagula penaik kosi pasidi ngota di sodok maswadaho nakaroha na sodaulat dohot akka hisap-hisap ni tanon ima sabbariba alai soluk tusi ikaparangit tahonot terus secara simultan hato manon hati goran dohot hadaulaton sudah majohita marnida padohan di akhir ni ayati. Saya di hari mengulah honot taidok. Tagan dihasyanganon. Ikon nang jamot ti taidok apostol Pauluson merehite situson padohan tagan dihasyanganon. Alabono jolma memahami ngulunaon haprosyanon narikot haduadwi laho naik tu benua gijangi. Ala yang apostol Paulus madok bukan itu sesat. Mamarangehon hatan debata ikut takas tagad dihasiangan doi olo ponota dohot hangulu honota. Lapatana ngulung tapes tahun hatutubun itu hatta pesta Natal tamang na piga-piga hadi dia kapunguan dia ka marga di kantor dugi sikok marihuria sudi nai ikon hangul hodot tama saunari di hasyanganon unang marisuang pamesta hodota di hatutubu ni tuhata Tuhan Yesus unang gabedo zolma sian huria marhite-hite parangeta naso denggan. Ada pengalaman sejarah yang dituliskan oleh orang-orang ateis di Jerman. Mereka meninggalkan gereja dan memilih menjadi ateis karena dalam sejarah mereka menyatakan hidup dalam gereja itu sebagai orang-orang percaya itu ternyata menurut mereka waktu itu tidak lebih baik dengan hidup dengan kebanyakan orang di luar. Bukankah itu juga yang pernah dialami oleh Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi ketika dia memakai selendang-selendang naik, lalu dalam sejarahnya dia datang ke gereja, tapi dia ditolak oleh para majelis. Ay pakai mi, so dia do pakai mi, tak cocok kau masuk tu gereja. Itu sebabnya banyak kesaksian dari Mahatma Gandhi. Untuk apa saya jadi orang Kristen kalau kehidupan saya
tidak mencerminkan sebagai anak Tuhan. Maka lebih baik saya tidak menjadi pengikut Kristus, tetapi hidup saya melakukan apa yang dikatakan oleh Kristus. Nendai bana. Takunan dodak pola gabe si hutu Yesus au. Alai hula homma nanidok ni Tuhan Yesus. Di Samosir, Bapak Ibu sekarang lagi berkembang juga sebagian agama Parmalim. Di Pusubuhit, di Porsea sebagian besar. Mengapa? Mudah-mudahan bukan karena kekristenan di sana tidak memiliki dampak yang lebih mesra dengan mereka, sehingga mereka semakin berkembang kembali ke masa-masa yang lalu. Nah lahiado masa tong dihutatta, ditikina adong keluarga beruzu merminggu doh martuhan, di pihak komas sepeda motor di julun zabunai mago. HP ditiki di pihak kon di julun zabuni dong arta permalimi dang mago sepeda motori. Bah berarti duminggan doa lahon, dangolo halahon manakko. HP halahan mengaku anak Tuhan tapi juga mau mencuri. Picak-picang nama sargari itu hita kadamang doh dainang asa adong takas hapatar dinang mames tahun hatutubun itu hatta hita. Ino bayan na pesta padua honi betul-betul mengimplementasikan ulang sukacita perayaan yang kita telah geluti selama peristiwa Natal ini. Apostel Paulus madok di ayat 10 pati, ima dalatta makkapadoton akaulauna denggan. Jalapatan na mulai hutatta merpadok mangobak manggisgis layang go halak Kristeni merpadok ma. Dang merpadok na di penjahita maksudna. Alai merpadok ma mangulahon akaulaon na dengkan. Jadi merhiti-hiti pesta Natal tahun sudah mahita lam merpadot. Merpadot be mahita mangulahon na dengkan. Unang mamerpadot mangulahon naka naso dengkan. Akan na mangarehe, akan na patubu-tubu hata. Dohok nama besuguro hani dongan. Alai merpadok mangulahon-ulahon na dengkan di bagasan hasit tongan nasian tuhatai. Lumubi Tuhan wakada mang dohok dainang nama zala ulus hatuaul sian gereja. Nunga tapuk kamal hite pesta gotilon sian umur 10 tugijang. Sonari 85 tugijang. Anggiak ditikina haduan kebibui sahali tahun. Pasahaton ni huria ma tu umur 75. Jaga be dicicil mo jon waengon. Asalas rohatta. Songon hata ni tu hatta marhita Apostel Paulus di Galatia 3 ayat 27 ai Kristus do di parulocok kamu. Jai Kristus do ta parulocon denaung tardidi hita tu bagasan gowarni tu hattai. Gabe sigajang umur mahamu saluna. Dala sudi hami akan oposon boysong kamu sigajang umur. Alai aku mi sigajang umur toktong di pasu-pasu Tuhan di bagasan hai pason nasihat tu hatai.